obzirom da smo verovatno malo netalentovani za košarku 5 na 5, kad smo prešli na basket, kao i njima damo žensku loptu da mogu lakše da ubacuju koš, pošto u 5 na 5 se nisu baš dobro pokazali. Tako je, lopta je veličina šestice, da kažemo ženska lopta, a težina je muška, sedmice. Tako da jako lepo paše u ruku lopta, imaju te one šare po loptama gde može lepo da se ubace prsti, da se lepo šutira, naravno lakše je pogoditi. Tako da ja sam prezadovoljan sa loptom s kojim igram. Što još na našoj lopti su malo udubljenije. Dublje su, da. A ove šare, meni ako lopta mi leti ovako, ja ih gledam da je hvatam. Aha. Da je hvatam ovako, da bi ovako mogao da je šutnem, da bi se ona lepo okretala. I o tome razmisliš? Pa kad mi ide pas, ja je tako, gledam da je tako uhvatim da bi mogao lepo da je šutnem. Da. Tako da je naša lopta mnogo bolja od ove. Da, da, da.